seseorang individu itu, dia tidak akan mencapai atau menjadi seorang yang benar-benar kenal Allah, kecuali orang tersebut dilahirkan dua kali, diperanakkan dua kali. Kali pertama diperanakkan daripada perut ibu menjadi bayi yang jasad. Yang kedua, dilahirkan kali kedua daripada didikan tangan gurunya, maka dia jadi seorang tiflan maknawian, bayi maknawi. Ini contohnya, kita dilahirkan dari perut ibu, kita jadi bayi yang berjasad. Kita akan jadi bayi maknawi bila kita belajar dengan seorang guru mursyid, yang akhirnya pada satu ketika terbentuklah bayi maknawi pada diri kita, zahir dan batin kita. Lama kelamaan bayi maknawi diri kita ini akan membesar, jadi budak, jadi remaja, akhirnya jadi dewasa. Ini yang dimaksudkan. Maknanya ulama tasawuf menjelaskan dengan ungkapan ini supaya kita yakin kita tak akan dapat mengenal Allah menerusi malakut kejadian diri kita, begitu juga malakut seluruh kejadian tanpa pimpinan seorang guru yang pernah dikurniakan Allah ini semua. Kalau kita gaya sendiri, itu tidak akan berjaya. Apa sebab? Sebab Rasulullah sendiri pun dipimpin oleh Jibril. Jibril dapat daripada Allah. Di sinilah yang letaknya kita wajib ikut Rasulullah SAW. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada pagi ini marilah kita pahami ayat 21 surah Az-Zariyat yang telah saya bacakan tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan di dalam diri kamu, tidakkah kamu lihat? Ayat ini Allah tujukan pada setiap individu kita, setiap individu mukmin. Kita diperintah oleh Allah supaya kita meningkatkan pengenalan kita terhadap Allah ke peringkat yang lebih sempurna, supaya iman kita meningkat kepada keyakinan. Ayat ini Allah bertujuan supaya kita dapat mencapai peringkat yakin. Sebab ayat ini didahului oleh ayat yang ke-20. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil ardi ayatun lil mukminin wa fi anfusikum afala tubsirun. Ayat yang ke-20, wa fil ardi ayatun lil mukminin. Apakah makna maksud yang sebenar? Wa fil ardi ayatun lil mukminin. Maksudnya, dan di dalam alam malakut, kejadian bumi ini, terdapat tanda-tanda yang menunjukkan kewujudan Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah. Allah sebagai ilahul alamin, rabbul alamin, lil mukminin, bagi orang-orang yang yakin. Jadi kita lihat zahir kejadian, kita dapat ilmu mengenal Allah. Bila kita ada ilmu mengenal Allah, maka terbinalah iman. Untuk meningkatkan iman ke tingkat yakin, mestilah kita tingkatkan pengenalan kita kepada Allah menerusi batin kejadian atau alam malakut. Dicontohkan oleh Allah
Wafil ardi ayatun lil muqinin. Dan di dalam alam malakut kejadian bumi ini terdapat tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaan Allah bagi orang-orang yang yakin. Bermakna kalau kita mau meningkatkan iman kita ke tingkat yakin, mestilah kita berjaya melihat ayat-ayat Allah yang berada di alam malakut. Termasuklah yang paling dekat dengan kita ialah ayat-ayat Allah yang terdapat di dalam kejadian diri kita, malakut kejadian diri kita. Inilah yang dimaksudkan wa fi anfusikum afala tubsirun. Saya selalu dah ulang di mana-mana saya mengajar, supaya kita dapat mengetahui, memahami dengan jelas wujudnya dua lapis alam. Yang pertama, zahir kejadian. Yang kedua, batin kejadian. Zahir kejadian ini disebut dalam Quran dengan alam mulki. Biyadihil mulku. Ayat pertama, surah Al-Mulk. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Maha berkat Allah di dalam kekuasaannya seluruh alam mulk, alam zahir. Alam mulki ini dapat kita lihat dengan mata kepala, boleh dirasa dengan panca indera. Inilah tafsiran ataupun penerangan yang dibuat oleh para ulama. Akhir surah Yasin, biyadihil malakutu kulli syai'in. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Alam malakut. Malakut itu ialah alam batinnya. Zahirnya alam mulki, batinnya alam malakut. Bila kita mengenal Allah dengan melihat zahir kejadian, ini dinamakan dalil akli. Apa yang kita dapat ialah ilmu mengenal Allah, dan ilmu mengenal Allah ini pada akal dapat membina iman, tapi tak mampu meningkatkan iman ke tingkat yakin. Hanya apabila kita dapat mengenal Allah dengan menggunakan hati, yaitu bila Allah bukakan berbagai hijab yang menutupi pandangan hati kita, pandangan mata hati kita, atau basirah, istilah yang digunakan oleh Allah dalam Quran, basirah, maka basirah kita akan dapat melihat alam malakut. Mungkin termasuklah malakut kejadian kita sendiri. Bila kita berjaya melihat alam malakut dengan pandangan mata hati atau basirah, maka kita dikurniakan Allah peningkatan ilmu kepada makrifah. Makrifatullah. Dengan mata kepala kita dapat ilmu. Ilmu boleh membina iman. Bila kita menggunakan pandangan mata hati atau basirah melihat alam malakut, maka ilmu kita pada akal ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati, dikenali dengan, diistilahkan dengan makrifah. Bila kita dapat makrifah, barulah iman kita berjaya meningkat ke tingkat yakin. Tanpa makrifah, kita tak dapat peningkatan iman ke tingkat yakin. Ke tingkat yakin inilah sampurnanya iman, yang juga disebut dalam Quran
iman yang sebenar. Dalam ayat 2 surah Al-Anfal. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Mu'minuna haqqan. Mu'minuna haqqan inilah orang yang yakin. Sebab itu Allah sebutkan berbagai keistimewaan orang yang mencapai derajat mu'minuna haqqan. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Inilah kelebihannya. Lahum maghfiratun. Bagi mereka itu yang mencapai mukminuna haqqan tadi, dapat keampunan daripada Allah, keridhaan Allah. Lahum darajatun inda rabbihim. Yang pertama, Allah punya derajat yang tinggi di akhirat nanti. Wa maghfiratun, dan dosa-dosanya diampunkan. Wa rizqun karim, dan rezeki yang baik. Ada tiga kurniaan daripada Allah di akhirat nanti yang khusus. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Jadi tuan-tuan, kita balik semula. Firman Allah SWT, wa fi anfusikum afala tubsirun, dan di dalam kejadian dan di dalam alam malakut kejadian diri kamu, tidakkah kamu lihat dengan pandangan mata hati? Jadi yang menjadi masalah kita ialah macam mana kita nak menggunakan pandangan mata hati. Kalau pandangan mata tidak mampu melihat resi Allah di alam malakut. Karena alam malakut itu hanya boleh dilihat oleh pandangan mata hati. Tak boleh dilihat oleh pandangan mata. Pakar-pakar perubatan yang menggunakan apa? Alat-alat pembesar. Mikroskop tak akan dapat melihat rahsia kejadian manusia di alam malakut. Rahsia-rahsia di alam malakut. Tapi yang dapat melihat kejadian manusia, malakut kejadian manusia hanyalah golongan ulul albab. Karena telah ditegaskan oleh Allah dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sesungguhnya di alam malakut berbagai kejadian yang letak di bahagian langit. Di alam malakut kejadian yang terletak di bahagian bumi. Dan begitu juga dalam alam malakut peredaran masa malam dan siang. Terdapat berbagai tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaannya yang dapat disaksikan, dilihat oleh pandangan mata hati ulul albab. Jadi golongan ulul albab ni lah tuan-tuan yang berjaya melihat alam malakut kejadian diri mereka. Karena ini ada dalilnya yang jelas. Ya. Karena itulah maka ulul albab itu dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah, dan iman mereka ditingkatkan oleh Allah ke tingkat yakin. Kita mungkin perlukan dalil. Ada mungkin di antara kita mahukan dalil. Apakah dalil? Bila berjaya melihat
pandangan mata hati melihat alam malakut, iman meningkat kepada yakin. Dalilnya ialah ayat 75 surah Al-An'am yang menceritakan bagaimana Allah meningkatkan iman Nabi Ibrahim ke tingkat yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard. Demikianlah kami Allah perlihatkan dalam pandangan mata hati atau pandangan basirah Ibrahim alaihissalam malakutas samawati wal ard, rasa-rasa kami di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Untuk apa? Waliyakuna minal muqinin, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi orang yang yakin. Iman Nabi Ibrahim ditingkatkan oleh Allah ke tingkat yakin sesudah Nabi Ibrahim dikurniakan oleh Allah melihat alam malakut, rasi-rasi Allah di alam malakut dengan pandangan mata hati. Maka begitulah juga kita. Sebab itulah kita diberitahu oleh Allah, wa fil ardi ayatun lil muqinin. Dan di dalam malakut kejadian bumi ini terdapat ayat-ayat Allah, tanda-tanda kewujudan, keagungan dan kebesaran Allah yang dapat dilihat oleh pandangan hati golongan muqinin, golongan orang-orang yang yakin. Baru disambung, wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan di dalam diri kamu tidakkah kamu lihat dengan pandangan mata hati. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mengenal Allah menerusi kejadian ini, zahir dan batin kejadian. Zahir kejadian diistilahkan mengenal Allah secara samaan. Menerusi batin kejadian atau alam malakut mengenal Allah secara zauqi. Kadang-kadang digunakan istilah mengenal Allah pada peringkat zahir dan mengenal Allah pada peringkat batin. Kadang-kadang juga digunakan istilah mengenal Allah pada peringkat syariat dan mengenal Allah pada peringkat hakikat. Peringkat syariat, peringkat zahir, berdalilkan ayat-ayat Quran dengan menggunakan akal. Misalnya lah mengenal Allah dengan di peringkat syariat berdasarkan ayat Quran. Dalam surah Al-Mu'minun Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Sesungguhnya kami jadikan manusia itu daripada intisari tanah. Summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Kemudian kami jadikan daripada tanah itu jadilah setitik mani di dalam rahim yang teguh. Summa khalaqna nutfata 'alaqatan. Fa khalaqna 'alaqatan mudghatan. Fa khalaqna mudghatan idhama. Fakasawna idhama lahman. Kami jadikan manusia daripada intisari tanah. Kemudian kami jadikan daripada tanah itu manusia, dan daripada manusia itulah kami jadikan nutfah, setitik mani yang diletakkan di dalam rahim. Kemudian kami jadikan daripada setitik air mani berubah kepada segumpal darah, alaqah. Daripada segumpal darah menjadi segumpal daging. Kemudian kami jadikan dalam daging itu tulang. Jadi ini
Menggunakan ayat-ayat Quran ini kita mengenal Allah pada peringkat syariat, pada peringkat zahir dengan akal yang kita dapat ilmu. Tapi itulah Allah perintah kita sesudah itu mengenal Allah pada peringkat hakikat dengan menggunakan hati, pandangan hati melihat malakut kejadian kita. Inilah wa fi anfusikum afala tubsirun. Mengenal Allah menerusi kejadian diri kita di peringkat hakikat ni tuan-tuan, yang kita dah tahu alatnya ialah hati, pandangan mata hati. Amalannya ialah seperti yang diamalkan oleh golongan ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Sesudah Allah berfirman, Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Kenapa ulul albab ni berjaya menggunakan pandangan mata hati mereka melihat kejadian-kejadian Allah di alam malakut, termasuklah kejadian malakut, termasuklah malakut kejadian diri. Jawapannya disebut oleh Allah pada ayat yang kemudian. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikrullah dan tafakur terhadap ayat-ayat Allah dalam apa juga hal keadaan hidup mereka, berdiri ke duduk, berbaring, jaga maupun tidur. Inilah jawapannya. Jadi untuk kita mengenal Allah menerusi malakut kejadian kita, bukan dengan belajar, bukan dengan melalui kelas atau kuliah, bukan, tapi menerusi amalan, zikir dan tafakur yang berterusan. Tapi bukanlah sebarang zikir dan tafakur asal kita buat. Mesti kita pelajari daripada seorang ahli zikir yang pernah dikurniakan oleh Allah, yang pernah melalui amalan ini, sehingga Allah kurniakan orang tersebut melihat dengan pandangan hati mereka rahsia-rahsia Allah di alam malakut, termasuklah rahsia Allah dalam malakut kejadian diri. Barulah berjaya. Karena itulah maka ulama tasawuf menyimpulkan, ma aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha. Tidaklah berjaya orang yang telah berjaya kecuali orang tersebut melakukan suhbah, belajar dan mendampingi selalu pada orang yang berjaya. Kalau kita mau kejayaan, mengenal Allah, menerusi malakut kejadian kita, mestilah kita belajar dan berdampingan selalu dengan seorang guru yang telah berjaya dikurniakan oleh Allah, mengenal Allah, menerusi malakut kejadian dirinya. Barulah kita berjaya. Inilah yang dimaksudkan ma aflaha man aflaha. Tidaklah akan berjaya orang yang telah berjaya itu kecuali dia telah melakukan suhbah. Makna suhbah ni belajar bersungguh-sungguh, berdampingan selalu pada seorang guru yang telah berjaya dikurniakan oleh Allah, mengenal Allah melalui malakut kejadian diri. Ma aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha. Ada satu lagi ungkapan tuan-tuan yang lebih apa itu, menakjubkan, yang bermaksud sama saja, yang mempunyai maksud sama. Apa dia?
la as la yusbihu mar'u rajulan illa yuladu marrataini. Seseorang individu itu dia tidak akan menjadi, dia tidak akan mencapai atau menjadi seorang yang benar-benar kenal Allah, kecuali orang tersebut dilahirkan 2 kali, diperanakkan 2 kali. Kali pertama, min batni ummihi fa asbaha tiflan hissiyan. Pertama diperanakkan daripada perut ibu menjadi bayi yang jasad. Yang kedua, min yadi shaykhihi fa asbaha tiflan ma'nawiyan. Dilahirkan kali kedua daripada didikan tangan gurunya, maka dia jadi seorang tiflan ma'nawiyan, bayi maknawi. Ini contohnya. Kita dilahirkan dari perut ibu, kita jadi bayi yang berjasad. Kita akan jadi bayi maknawi bila kita belajar dengan seorang guru mursyid yang akhirnya pada satu ketika terbentuklah bayi maknawi pada diri kita, zahir dan batin kita. Lama kelamaan bayi maknawi diri kita ini akan membesar, jadi budak, jadi remaja, akhirnya jadi dewasa. Ini yang dimaksudkan. Maknanya tuan-tuan, ulama tasawuf menjelaskan dengan ungkapan ini supaya kita yakin kita tak akan dapat mengenal Allah menerusi malakut kejadian diri kita, begitu juga malakut seluruh kejadian tanpa pimpinan seorang guru yang pernah dikurniakan Allah ini semua. Kalau kita gaya sendiri, itu tidak akan berjaya. Apa sebab? Sebab Rasulullah sendiri pun dipimpin oleh Jibril. Jibril dapat daripada Allah. Di sinilah yang letaknya kita wajib ikut Rasulullah SAW. Sehingga di dalam Quran disebut Bismillahirrahmanirrahim, Qul in kuntum tuhibbuna Allah. Ya Muhammad, kau ajarkan, ingatkan kepada umatmu, sekiranya kamu kasih kepada Allah. Apa syarat utama? Fattabi'uni, maka kamu hendaklah ikut aku. Wajib kita ikut Rasulullah. Yuhibbukumullah, Allah akan kasih kepada kamu. Jadi ikut sunnah Rasulullah, perjalanan Rasulullah macam mana? Rasulullah dimulai dengan takhanus di Gua Hira, 30 hari sehingga didatangi oleh Jibril. Jibril lah guru Rasulullah. Apa yang Allah lempahkan kepada Jibril, maka terlempah kepada diri Rasulullah SAW. Ini kaedah ini berterusan. Kita juga begitu. Kita akan dapat kelimpahan rohani Rasulullah atau syafaatnya daripada waris-waris Rasulullah, yaitu al-ulama warasul anbiya. Jadi saya fikir pada pagi ini cukuplah kesimpulannya. Untuk kita mengenal Allah, menerusi melihat rahsia Allah dalam malakut kejadian kita, kaedahnya ialah menggunakan amalan zikir dan tafakur seperti yang diamalkan oleh golongan ulul albab
Oleh kerana golongan ulul albab ni belajar zikir dan tafakur daripada Rasulullah, dipimpin dididik oleh Rasulullah, maka begitulah juga kita perlukan guru yang mengasuh, yang mendidik amalan zikir ini sehingga kita berjaya dikurniakan oleh Allah melihat malakut kejadian kita, menerusi pandangan mata hati kita sesudah hati kita dihidupkan oleh Allah dengan zikir dan dilempahkan ke dalam ruang mata hati kita cahaya. Awaman kana mayitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fi dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan? Kenapa Allah hidupkan hati yang mati? Tadilah zikir. Sesudah kami hidupkan, kami jadikan dalam hati yang hidup itu nur. Dengan hati yang hidup bercahaya itulah orang tersebut akan dapat menimba ilmu dengan hati mereka. Dan ilmu itu akan disebarkan kepada masyarakat manusia. Adakah orang seperti ini sama dengan orang lain yang hatinya tetap mati, berada dalam kegelapan? Jawabnya tak sama. Jadi ayat ini Allah menggalakkan kita supaya kita berusaha bersungguh-sungguh berzikir. Mudah-mudahan Allah hidupkan hati kita dengan amalan zikir itu. Memang Allah sudah tentukan sebabnya. Allah hidupkan pokok-pokok, tumbuh-tumbuhan pun dengan air. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anzalallahu ma'an minas sama'i fa ahya bihil arda ba'da mautiha. Allah turunkan air daripada langit, maka dengan air itu Allah fa ahya bihi, Allah hidupkan berbagai pokok-pokok, tumbuh-tumbuhan di atas muka bumi ini dengan air yang tersebut. Itulah hati kita akan hidup dengan air zikir. Jadi setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina li ummahatina wa li dhawil huquqil wajib alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.